Evet, şimdi Z kollarımızı, Z rotlarımızı, kolları değil rotlarımızı değiştirmek için tekerimizi söktük. Şimdi Z rotumuz şurası. Şu. Şuradan bir de şuradan bağlantısı var. Bu Z rotu. Z rotu böyle her çukura girdiğinde, her viraja girdiğinde ufak bir yer bile olsa tıkı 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 diye ses yapar. İnce böyle bir ses yapar. Tıkı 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 rahatsız eder. Ama böyle küt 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 ses yaparsa o amortisörle alakalı. Ama böyle tıkır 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 ses yaparsa o zaman Z rotunun olması çok yüksek oran. İkincisi de işte rot kolu olabilir. Rot kolu olduğunda ama direksiyonu hissedersin. Tıkı tıkı yaptığı zaman direksiyonu hafiften bir titreme olur. Şimdi bunu sökmek için ilk önce ben daha önceden gevşettim video uzun olmasın diye. Bunu buradan cıvatamızı söküyoruz. Cıvatamızı söktük, kenara koyduk. Bu fren hidrolik kablolarını ayırıyoruz. Z rotumuzu yerinden alıyoruz. Ben biraz daha denge kolu sıkıştırmasın, zorlamasın diye şuraya bir diğer çıkardığım şeyi sıkıştırdım. Z kolunu sıkıştırdım ki yukarıya bastırmasın. Yoksa normalde şu an bunun böyle yukarıya doğru atması lazım. O zaman zor oluyor sökmesi, takması. Öyle olmasın diye ben onu sıkıştırdım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Öyle yaparsanız daha rahat söker takarsınız. Şimdi bunu çıkardık. Bunu tıkır tıkır yapmasının sebebi zaten buradan belliymiş. Patlamış. İçi dışı gitmiş. Ve bayağı bir gevşek içinde dönüyor. Evet. Bunu değiştirdikten sonra ses kesilecek. Öyle düşünüyoruz. Bakalım sonuç ne olacak. Takip etmeyi unutmayın.